Ia se tātou talo, fo i le inga ia te oelo mātou atua, whaapale oi le li inga o ai te tau ia te oele li inga. Whaamanung lau suafa e lea unoa, whaatai mo le nei aso, sa e tiu te mwhiwa o tangata, nei mātou maua nei a fiafi. Mātou te momoli atu ai le ia te oeo mātou loto ma le ngama whaamaua lalo. Whaatai le li e lau whaamalolonga i le ea ma le vani mo nimo, ta le peino ngama whaasalawei o mai ese i lungo o lou atunu. Iai lau whaamalolonga i ova rafa oe, leo liu oe o ananafi. O ni aso tae au o lama oe le whaavau. Mātou te talo i nei tu aso whaatai o te mai fo i le maftanga lau whanau tapena atu le li ie mo whaamalosi mai o le nganga o lau fio. Mātou te marolosi ai mea uma. Ia mātou wala au. Mātou tāpā tu ia i te tai ala i soani alo ngana pa ia. Teita ina mea. Whaaftaita māmo mea uma whaaftai lau. Pa e mai nei a fiafio no o Iesu. Amene, amene, amene. Whaatalofa te suafa mana o Iesu ke riso o tātou wali ima o tātou whaola. Whaatalofa whale nei tu aso i le ana leisisi ese o tātou tapa au e langi whaaftai lana teita ina, whaaftai lana whaamalolonga, whaaftai lana pai mai. Ua tātou wa ai le manu malonga sisi ese o le atua i whaamanu yanga. Li ia le li, ele leile le ia taibi umalama. Tātou te whaaftai fo i ona iai ia. Ma ima mea uma pe ona ia a oe whaamalolonga lo tātou tonga. Ua whaamanuia mai pe ia te tātou. Ia. Tā pena si o tātou atunu, ue amate le asu tae ao le whainga palota. Ia. Ia le li. Tātou iei whaamanianga le atua, iei leanga le leo le atua, ia te oe. Tā pena iei lau palota, tangata mātua, ma tangata mamai. Ia li, ia le li. Tātou abe le i le li ima. Mai e le atua le tali. Mole malo Samoa. Ia, tātou oi upua le atua nei vaenga o lea. A fiafi, whatalo whatu fo i ngalu maupenga te whailani. Hallelujah, o tātou mafuta ai ma le ainga o le whatu atua. Whatalo whatu fo isi o tātou ofisa tu tonu a le ngata i lea o le tātou ainga. Hallelujah, i so staffa o whai o na maua mai ai le nei whasoa. Ia leli. Pe te tauane o le ala te me tauane ai. Ia whaamanuia atu le atua ia te oi. Mi ia leli. Ngai le tātou o le kalame o le taulanga fiafili nei vaenga. O le o te ia i le lua le tupu i lo mata upu e lua. A o fiafai ta mutua le utala e mana. Ia le utala tātou whalongu. Whaifu i maa. Whala i au i am tātou tā pena. O le tala i le amae o Elia i le lani. Ma nisi mea na whaia e Eliseia. Ua ta pena le atua e abane i a Elia i le lani. Aia nga e mai le au auna o Eliseia mi i le atua. Praise God. Pai tau atua whai i pumuri le mua le amata e tātou whai tau. O fina ngalo i o vai aba e ia Elia i le langi i le asosio. Ona la ole o Elia ma Eliseia nai kilikala. Ona ole o la ua o Elia ma Eliseia nai kilikala. Li ia le atua. I le tusi le tātou o maia nafi sa tātou wa aia i le tala winga ia kilikala. Malei ngoa na au mai e le atua e whaai ngoa aile a ailea. O le a ailea e o se ngoa o le nuku le o kanana. Sa iai mua. A o le upuna au mai le atua po le fe auna au mai le atua o le afionga le atua Iosua. Whaai ngoa le ele le o kilikala le uruai ele la manatu vai ia Israelu. Ile tu isi sifo o le Yoritana. Le uruai ele o le nupa ia po le nuku o le wholawhalanga le o soli vai o le nuku. Praise God. O le uruai tausanga fau po o le nuku fau le o tau nuku ia i nuku.
fa mai lo le tua fai moa le ai le o kirikala I le tua mai wa ese lo to luma sao to luma ai I le ba ai mai le ai kupito no ai na e te alu ila usa balina fa aosa sa tato usa bali mai le e ti ngā e whaina tā e le whai ngofi e o mai a e nei vai tau o le tato te iei e sābalinga o le whaarotanga e pei ona sāba bali mai le nu o le ataimi u whaapea mai le atua whai ngoa le o ai whai ngoa le o ngā lalolangi le o ai whai ngoa le e iai o na winga ia e pei fo tato wa iatu iai o sua ma le nuku na ba e ma ina ia fa mai a fesili mai a o tau whanau ise asu na le tau koe whapo le ale winga o ia mea ia o tau whai atu iai na wha mate ina e rea tu o le whaai longa lea ia tau tupulanga I lea tupulanga e tau atu ai o le atua lea e tāpua iai Israel lea ua tātāpua iai lea ua tāifo ai I le atua lea o ia o le atua o le langi ma le laulanga. Na ia wha mate ina le sami ula ua. Ai sāpa bali le nuku. Na ia taua le taua le nuku mai nuku wha soe sāi o na taftafa. A o anga mai le nuku se ia o mai le maunga o Sinai. Hallelujah. E wha pēnā fo I la e wha pēato le atua Iosua. Wha ai moa le a ai lea o kirikala. O ina ale au mai ai no ule ale tate ba ai amatanga hallelujah o le amatanga o le sabalinga Elia ma Elisea ma le fato lunga le atua ia Elia le amakanga train ai o langa o tamalo o Elisea ia le amatanga tilo Yosua o le ali tu aina tautua o le ali tu aina no fotua mai o le ali tu aina tautua Mata lilo lea nga I mai ei tangata o Elisea. Ia le liwa koe nasa ia I tangata le. Ia le. E mana ia mana momoli ia te oi so se mea au ta iei nei a fia fi grace o kirikala ua ave ese lo luma. Mata upo e lima tu se Yosua a olono fai upo eiva. Ua ave ese lo luma sa e luma I le sau ala e fai upu tangata ia te oe I lau sau le whaatanga ve ia o le afo I le kaime e ka whiki e skamala o le afo I le taimi e ioe o le afo I le oso a kamala le oso a pupa o tala ia e fasi ia e tato o tala ia e au mai e whaapolonga I lo mafofau a o tala ia la sisila ia I le atua I le manu malo mana tuina ia te oe e ala ia I e suke o I solo o tato o li imo o tato whao. Lea o te le tau nuu I la tau na amatama I ai kupito o sabarina. A ore polo ka lame a lea lea tua e whasala lau I la tau la amatu I la tau la. Ina ia tau ia te oe tau ia te oe whape na fo I lo wora. A whai tate o la mui mata o la le mata tau. Mata o la te te mata o la fo vale lea tua. Ele fai le langi ma le ola e whaamau mo oe. Ele fai le langi ma le ola e whaamau mo a. Ai fai fia, fai se oli mo tau, ala e pai solo. Na e pai solo I lea. A o tangata na tā o lato loto, tā o lato whale a pitanga. I le toto le tama I mamoe o sāpare mai ai kupitu. Na wa ai lea no noa I o wābenga. A le tate o tau nuku I kirikala. Woo! O tau nukua I le nuku o le forfora. Whai mai le atua, Yosua. Whaai moa le a ai le o kirikala. Praise. E iei mea na whai ai e pei o le whaperu to me ino o le nuku. O lea, whaamama o lato o langa. E tā pena ai le tau langa e ane I le atua I lea taini, ma lea taini, ma lea taini. Na whai ai le tau langa o le. Na whai ai le whaperu to me ino o le nuku. Fato ato e peru tome a leo le utau nao ese mai kupito o le ai atu o la tua a mamatuwa. A le o tau nuu mai le asolea le uanga lue ai Yosua. E tu sa ma le a fionga le tua wha peru tome tangata un wha malolo I kirikala.
atala noa mea fou uma i mea watu tupu, o mea fou uma o le wai ele ua la sia le no. O le ua i wa ainga i to tonu ma mea uma o to tupu i le ai o le no o le folfolama. E a mata i kirikara. I wa ave ese lo uma. Wa ave ese lo to uma i ai kupito e le to i ese ai kupito e to whapen. Ia, maongi fo i. Maongi fo i. Maongi hio. O kara ngai pai pai. Olea, ngare o ge hio e po uma. Wale ngumu. Wale to i ese tau tau. E sole. Matau tia le atua. E matau tia le atua o Israel. Hallelujah. Praise him. E matau tia lo atua. E matau tia lo atua i lo tato wolanga au tato tutupu ai. Hallelujah. Sa tato fotua i mai fita mwhaitau le atalea. Ai a whaitato te tutu mau. Ai a whaitato te whamaoni. Ai a whaitato te usustai. A whaitato te whaivi inga mamata tau maamba i le atua. E whatau ulava oe i le atua. Hallelujah, ma e la sia le a ai e tau o kirikala. Tau noa i kirikala. O se amatanga fōu lea. I ia le atua. Le o mai ia e seia le o mai o e mai o lava. Praise God. Le o umatu ia. Ia whamasino umatu tupu. Hallelujah, le wanga i mai e nuku. Le wanga i mai le whasolo. Waluanu. O Israel matu mai uta i le tu isauta. Hallelujah, waluanu. Mi ia leli. Aya, o le tia bea oi le ingoa kirikala i le fiafi nei. Te tuua oi a kirikala o se amatanga fōu. Le fōu amatara sa valinga Elia ma Elisei. Fia ba ai Elia, hallelujah. Fia ba ai Elia ia Elisei. A ole nau atu fōi, hallelujah, mamana onga o Elisei. Na te mo mia e whaalua mai le ngangatari te mo mia leolanga au auna ma leolanga nau olona matai. Na te mo mia le au auna ngā, hallelujah, o au auna e whaiwhi au lea. Ia lea ua anu me, mai le whaiwhi au e zeia. Whaatari atu i ne, o te anu. O te anu i pēte, ni ia lea. Ona whai atu i lea o Elia ia e seia, no whai a oi i nei. Awa ua awina au e Jehova i pēte. Whaatari atu i nei. E le whape ia i mea fau i lo olanga, te ola i lo olanga fau. Hallelujah. Na e nofo le o le olanga nofo. O le olanga whai a ina le olanga na. O le olanga nofo. Io e. Vai atu e sei. O lo matai. O le aliki o lo wainga. Na bala au i ata o ia o le au ngā le atua. E te tauna o maua ma o wama. Ai po le ala i tu inga au nanga. Le ala i tu inga whainga o le ngā ruenga e tauno i ai. Le amatanga ngā ruenga ngā tangata o Samuel ia e. E le nofo le le. Aya, e moe mana tu nato Samuel, wai ua ina bala au le atua ia Samuel, aisea, na te fia maua le a ano atoa, mane mana onga o lunti ngā tue au onga i te tonu le whalo le atua, na tangi ai ana i atua. O se tama e te au mai, o te toe a vatu e au onga i a te oi. Ia lele. E lele i atua, praise God. Le olanga o Samuel mai ua ina bala au le atua i le nei alu toto. A o i to tonu o le. O lana au ona. Whātonu mai e le atua alu e tau i whaiwhi au. Toi sau alu e tau le whaiwhi au. Toi sau alu e tau le whaiwhi au. Fo mai whaiwhi au tuli. Au. A toi bala au mai se si a te oi. Na e whapea wheta le maia a o whaalongolongo atu lau o. Le la ngona fo i le e selema nei o le la ngona i a te tatou
Mole me o le tātou au nanga tātou ke whaia. E le whapea tātou ke whaia ngā winga ina e wā ai mai o tangata e a mō ese o taitai. Pe mō ese le o wha ai o ngā winga. Po o le whaina tilo mo le tangata i atu e pe tātou te o i utama e oi. Mō mala. E le mānei. Praise God, e le ngā winga le whawai te ile o ia la whanau. Ai tai ele fo ele si o wata i la e musi i ele o le tanga la o wali o wala to ma no o le ile tai e alu le officer sal e foi si mama o se me te ia i oi ya ese o se o kaba ele ngata ina mala au me ma o ia se faz capo como James se aisia na ngā rue o lai la ku supervisor o lai te ngata le tai a leo ka wai mai o mai o fai ka le me ga to ai mai sau ta ba e te ia fia to ta ba so le na la to fa ba ai mo ta ba le na o le ben to sushi o le ben pai o le ai sau ma o le sau de piki up i oi a tu va barato a tu le sole qua ma che ali bia po che fai ali e a questo loco io e ciao fai tu io ciao fai io a tu io la tu le tu ina na le fai e o le ciao qui o in a lui le va ai mal tangata in a lui le tiro mai no vinga la mera ia a me o mata tu che fai o a una bema e vi ia ai mea tua i mea umala vai fai. O au ngā wenga e fai. Haleluia, sila fia e lea tua. Lou tau ti ngā sila fia e lea tua. Mea uma e te fai e vi ia e lea tua. Lea mena fai e lea tua ia ki ti o ngā auto. Fai lea tua le angit. Alui oi, lea inga lea i manase. Ame va el tanata le la tu ia na bela ai watu le ola e sasa mata le wa pule mitiana wa pule tanata i sai wa pule amaleka i le fia ai e fia i wai o mambo o wala yo mai api o la to me aya ala na lue ia na tanata le ko silo fia e sa ame va ai la tu lo le a ne wa no fo mai la lo le la ai tiro mai ngā rui mata. E ui ngā lefe tau e lefe au taki le whaingo ngā rui ngā, te se taki le whaingo ngā rui ngā. Wa au mai saito i le whefta o le tangata mare pala ai. Au mai sasa i ngā lo le mea e a. E sori ai le waina, tusa o le me wha ele wha. E sori ai le waina. A le wa mai na saito i le sasa ai, a o rano le ai. A o saito ta tauna ade i lunga o se mati e whātau a sasa e sausa bili ade ese ele a puti ade ese ele o tauta ade ese ele o ma i ai tu lai mai saito aia e ui na fefe e ui na pala ai a oro na loto ia a ai lona a inga ia a ai lona tama ia a ai lona whana o ai tangata uma ia whamanu ia ia na ngā wenga ia e whai uina le tala fea mai le mea le fai ai le sasanga o rana saito. Haleluia, aia. Nana laenga lue e le piro tamata uma o le oto e alu sisi e malue, o le oto e alu sisi e fai se ngā ruenga ea au ware ai, ia le. Praise God. Whapena au ngā ngāra. Elia, a Elisea ia Elia. Whamai le tala Elisea. Ina o whai aku. Whaatali atu i nei kirikau. O le amatanga whau o le ngā ruenga. Haleluia, na tilo ai Elia ia Elisea. Ma le whaangai o ina o rona ma whau ma mea umana te whaia. Haleluia, o se tangata mata halama, o se tangata tio. O se tangata ba ai mawarunga i le atua ma na whaamoi hana. Ia le. O mai Elisea, o lo soifua le atu. O lo e se. O te le tu ua oe.
tateo la tala ruta ia nao aua e te fina mai ia tia wai loa e ruta o le whaamanuianga le whawhine lea o le atua ma le nuku ma le ainga o le whawhine lea na ia maua i le to'alua e uina ua oti lona to'alua a wana i loa o le whaamanuianga le mea lea mai fea mai le manamba mai o le anapa ia ma le atua e ala i au ngā ruenga whaatino Mo o ina oti lana tane aile a be se a wa mau no loto ia tai ile ti na o lana tane. Mo o ina le ata pena ya e mana o la te o e au na ma fais e me a na te mo fia. Au wai ti na o lana tane. Hallelujah. Foi mai talare. Foi mai talare. Fi fa o rua. So e fo I o lua ai na ko mai na ai ko mai ruta Naomi aua e te fi na mai ia tia o le mea e te awai o te awa Malia ro te whai o ruku lo ai ma e whai hana lo watua mo watua le te oti ai e tangu ai fo ia ni ia le olea ole au nanga tangata fi nau. Hallelujah, malona loto talitono I whamania. Mai e lia, ko mai e seia aua te fi nau mai ia le. E le atua, praise God. Waru le la whai ngā malanga. Wata hui pete. Le utsala noa hallelujah le amatama fau o le olama. Ua tupu le olama. Fia le olama. Oli le olama le fo'i le olama o mai lo olama o mai lo olama e whaaratanga le tō mai amatanga o mea uma hallelujah sa tato ia le polonga sa tato ia le whainata sa tato iai hallelujah le lea ma mea sa tato I aia wa au mai I tato e le atua e ala I Yesu Keriso tato ti talia Yesu Keriso Fai mai I ma whaola ma I o tātou baba I le whaola tana tele na sauia I le atua. O wā o whapea lava o nā lofa mai o le atua I le laura. Wa ia au mai ai lo nā lo pele to tasine ia le whano se tasi e whatotua ia te. Ai maua ia le ola le whapau. Praise God. Sa noa lo watunu. Tato ia le upua le atua. Tato ia I nei a fiafi. Tato ia I whaamanu ia. Kiri kala o le amatanga fo. Leo I pete. Wha mai tau le mea tas. O le ai puru na una watu. Wa mana o le atua e abeina e la ngona I tino o le au onga e la ngona I tino o Eliseia. Hallelujah I se me o le atupu I lona matai. Praise God. Aya o le fu e fia tino Elia. Hallelujah, ko le ali tu ainga au onanga. O le ali tu ainga fatinonga. O le ali tu ainga, hallelujah, na lue I tanata. Aua o le asawea o ia le o tapena le atua pele upo le atua. Arwe whaau Eliseia. E whaima e sui ai oe. Ia le, whatali atu nei. Ua o I pete. O le tautala o ia tasi wei. Praise God, say that for ia le. Ona o mai lea ia. Praise God. No foia oi nei awa awina e o mai pete. Hallelujah. Oiloa wa eloa ea o le aso nei o le awa e ai. Hallelujah. E o va lo matai atu. Praise God. Ia le ona whai atu leo Elia ia te ia Isaia. Praise God. Praise God. Hallelujah. No foi o I awa wa awina u e o vai pete. Awa tai mai Isaia. Olo soi fua I o ua ola foi oe. O te le tu ua lava oe. Ona la o I foi le pete.
Praise God. Wa uma pete I ele nofo, ele fiu, ele keep up, ele aise, hallelujah, ele fa pea, ona ua le falongo malusta. Ala sila fia elis elia, ole tangata fina, ole tangata fina, ole tangata tauwiwi, ole tangata tausilio, male tangata ola taufa, fatala tine, ujali Yeriko aya, ele mafaiona tu ua e tamaro, olo na matai. Lo aina, o amai lau o onanga. Lo aina, o amai oe. Luma, praise God. Vi ia oe, o amai lau o onanga, o amai. Vi ia oe, o amai lau o onanga. O amai lau o onanga, o amai lau ta au onanga. Vi ia lea tua. O te le tu ua oe, o upu ale tangata malos, o upu ale toa malos. Na te le tu ua lona, tau fian teini wa e tu ua i longa ta. Fian teini e te le tau tua le i lo a inga mea tātou teo. Te le teini tātou te. Whaapa ai e tātou o ono, ai pai le au onanga ta malo. Tala noa, atala noa I kiri kala o se amatanga fo. Tala noa I pēteri, hallelujah, o ina tau ia Iakopo, ma moe o le fale o le atua. Tala noa I kiri kala o le amatanga fou mo oe. Tala noa I pēteri, o tau wa ia I le fale o le atua. O oe ma o le fale o le atua, o le a aia le atua soifua. Ia lele. Tala noa I Yeriko, o tau na malele le vi ingo o le atua, le tau I Yeriko. O te wa masani o te whaibi inga I le atua. O tato I o Yeriko o leana ane I le nukule vi inga I le atua. Ai sau le atua e tau le rata tau, le a aie matautia. Le tala uahan na fasi e le nuku lea, le nuku I le vi inga. Na fasi e Israelu, Yeriko I le vi inga. Na vala au le vi inga, ai a fio I foro lato tua solo pa, tau le taua. Aia, na o le lato vivi. Talo noa ia Yeriko e talo noa I le vi inga o le toa. Hallelujah. E taimi e te iai se amatanga fo, e ta tau ona e iai whapa ia ina o le fale o le tua. Hallelujah. O le malu oe o le tua soifua. Praise God. Whai mai ta marua au tui pēteri, a o iai whanga, o iai a ngeu baba, aia e manei foifua. Whai mai na tala o le fale o le tua le mea nei. Bi ia le so se taimi tate iai se amatanga fo, whamoe o tā o tangata o ola whapa ia ina. Ua tāna nofo o oe maau. Hallelujah, e atangia lau sabani, atangia lau o lau tau tā o ame o matatu te whaio. O le fale o le atua le mene. O oe o le fale a fio tu maua. O le malu e a fio tu maua I le atua. Whameta malu o le fale. Ai arme o tātou wa ngoi Yeriko. O tā pena mea uma I le olanga ea. O le olanga vii, o le olanga tāpuai, o le olanga I te iloa I te tau le vi inga. Whanene e le atua. Ame le atua le vi inga e le auma. O le ata le o Yeriko. Hallelujah. Fitu aso e ta amilo fa fito le lu. Hallelujah. Aisha o le numera le atua. Vatu le atua le vi inga o lo ato toa le na. Lama le ato toa le o tato watua I le uma wana whaia fitu wako na whaia I le atua. Hallelujah mea uma pe ona I ai le amata mai le mana masa I ai una whai manu vai whamana. Hallelujah so aira manu lo le atua pe o le numero fitu. Li ia le praise God. Ame I le atua le vi inga. Ame I le atua le whamanu. Le ato I Yeriko tau le vi inga. Ea. Ni ia le tele anana whaasalawe. Tele anana whaalawe lawe. Ai esele mana I o se ekalesia. Esele mana I o se ainga. Hallelujah e whaalo mono atu. E malanga I le vi ingo le to ia te oi teini uma le whafo. Manu whale o amea tātou te ia. Tau I le vi inga o le to. Hello? Ia rau samari atu tamalo. Ioni, wale hei. Mari o ele ke le kai ia.
Fatali atu ini ia lewa. Maloli na mue malo fo sabali li. Saya la fatali ia la on matua na mo lakwa iyo tana ata ia o ni e faia se ngal wenga e fa ai ua au le poto e amata e le lo fa ai tele na tamata. Poto e amata e le lo fa ai. O amai lo soi fua una poto e amata, poto e faiu, e poto e amata aya. Fa vasi faiu. I ia ele leile atua, praise God. I mea uma o tato ia ata mai e amata, ata mai fo i e fai. Praise God. Ma na ia le alo soi ino eskia a, so ma poto e amata. E poto e ola e whaamare malea e oti. Te atu lea tua wala hoi ia aso ahi ni se whambre mbole lea tua. Whambre mbole lea tua koe le noka ngalue. Hae lea kake maarosia. Koe maisisi, hae kake maarosia. Ole, ia lea tua. Kore lai mga ora ka malo ele ola olo na ola na. Hallelujah. Na tupu ai whawhita auli, na tupu ai whaingata. Praise God. Ia ele le tua. Praise God, praise. Ona fai atu leo e lia yate, no foi a oi ine. Awan wa awina a we Yehova yoritana. Ona fai mai ai lea, ona soi fua Yehova. Wa e ola foi oi. O te le tu ua oi. Ona lasa vali atu ai lea. No fa wa wal para olha fina luma le praise God fina wa tamata ma ai ya tamata ile batautia ole tu bolalo ele tu ua tamalo haleluya lona fina malona tau mafai malana haleluya tau vinga o fai pe ina ia maua Yesu amaria. Ia na maua le mele na te momi. Ia neli. Wa o atu foi tangata to lima na fulu o isi so o le au perfecta. Ua tu foi la ua ile au mai. O yo tana ma disi mele le wa maua. Ke tu fa longo mai ya. E mai ya ile sabalina le wo ma ile wo e fa longo mai le wo yo tana. Se kwa longa hapa na mole se baki. Wa o atu foi tangata to lima na fulu. O isi so o le au perfecta. Ua tu mamao ile lea I loa atu wai. Ua tu foi la ua ile au vai o yoritana. O lau sabalina ma o sabalina. O kare ko kele o kamaka fai kala. O kare tele o tangata fai upu. O kare tele nganga fasalane. O lo kuli maka ia. Lau au nanga le waru ko kasi al perfecta ave ma oe. La le wa ya tu pe fapito le nanga o le perfecta. O le a o ma nele o so o le au perfecta. Ha lo ku maka po fer ai u ye lo ko si o ma ba ai fa pena. Ia. Aya. La ta ye wo la to ta ka na bu e fatas. Hallelujah. Ai ese o la to roto. Kele ka maka fa pena. Mas me pelo lá eu fracassi, amo os pai aya esse o lato não faz esse o lato ele tofia ele atua ele é algo isso o perfeito ele tofia ele atua algo os pai Jerico algo os pai Kirika algo pete algo eu chama le o maia eu chama le muito mais algo maia eu chama Aisha que me olha com a cafaço e sai vale tele o tangata haleluya e o mais se loto lele ai o mai na o maka kilo na o maka ka o fale ama me la tele me na ko por dali o la o nanga le ia tua o la tato o nanga le ia tua le o nanga e sia le ama ye fe au e tilo ia o te va ai ile tele o tangata le si o mia e tato que
Wanga ki yo ka makareleia, ma aka maya, aya o mai lo tua. Praise God. Ese atala ia takole fatua upua. O upu fai ana tu sauma papa tua. Hallelujah. Aya ele ovava ai senele. Aya we le ana o oia e sila fia ele atua lo. Sila fia ele atua loto ia to we tilo ia to. Hallelujah. Malau au onama. Ele ovava ai o se au onama le ana e tele walu se a oma e tele walu ni. Polo kalame ye tana tu fata sefo. Foi un solo au perfecta lea. Perché ha un bolimo fa malo sia io e se le manda ia e lo toteli lei fa penale ma lo tato ia ni per tanto e va ai lo tana ia e va ai le male ma io tu puoi haru e ngale tu puoi tu ai per mai ai per tala io ani hallelujah praise out to you ma boya le tua nate ave essere na sala allora o ia e topu pea awa we tawau ina iti. Praise God. Hallelujah. Di ia le isa mufuni. Praise God. Di ia le atua. Io nena. Wa malawi ai. Io tau mufundofo ia tamalo. Hallelujah. Na so. Ia profeta ila. Umai profeta ila mufumofai. Profeta ila kakubaba ia kuaikua. Ia o facu vai casio. Aya. Dale a. And move on. Keep on. Life ama lost the ultimate. Hallelujah. Praise God. Te vamos a baile. O tango elia ilona ofu. Tele. Wata tala. Wata ai. Wata ia ai le vai. Ona vai lua ina ai lea. Ile tasi tu. Ma le tasi tu. Ona la saravali atu ai lea. Ile iti vai matu tu. Halo? Tango tanato elia le ofu. Ala tiro tiro. Vama ai e lo o mata. Rena tato. Tato tiro le frie lo toma. A fera ke va ia le fera ma. Fai lea uma e kiro mana. A oina ele tu mauma fa lo toma umali lo toma o foi fora e na o mali se o toma o le asse ne na e vai foi lo toma a e fati no ia mesmo ia le fa pena fa na o tera tu tole me fai le ia na nei le no foi o quata li e vai te malo tao e ta mista au fa ina o tai le fo o ia fai aya ale utawa na utama ale tau utama fe pokala manja tau tau fa na utau ikuma wale ta wala e wala to ai ta ulo to mafa esa wa to mafa ya baba hallelujah ele ma fo tele me fa to mafa ia bele to mafa fa mama to mafa ale mo utawa na utama oi e ta mo se ai esse ma na yo fai te Muriane, o le tangata e, o la lona mafofao, o le tangata iaifa mariana, e ai mai, me sa tilo i o tamatua, sa tilo i o tamamutina, bafo i tala fai wama, fai lea, aisia, ta te tua ia, e tua ia i whanau wāre, ai pangāre e se whanau, hallelujah, va ai ine fai o lato tama, e va ai ne fai o lato matua aia, ai le fa manuia ia te ato praise God ni ele le ato I te uma I abepati ni ele ato praise God ele le ato le wa ba ato tamalo so le wa tale ba ese ba ai aya ala le ato le mata ia mata wow le programa fa ala wa ta el tamalo le vai ma ato ma vai le vai wa mata le vai wa vai mo ina le vai a fai na vai mo ina e lo tama le andea ma le na fai lo tama la fai fa fermo me fa tale mo fai e o i mea o mea e fusi el torua mea tala no el torua por el totoru I lobi mo e talai la me talai no me ai sia la
na fetala ye ko le to o le me la fata ye lo to malo tina o ma tu eta o fai ai fai ai lo mai o e no fu no mai o lo fata ye fi au le me o le ko kala me le ko kala ai o mai ya tato te lo fu no Elia ma Isaia hallelujah o te le tu ua ai se ia e whamanuia mai ia leo whai kora semana oma leo whai o te mana o te le tu ua oi se ia tō mai whamanuia ngā le ia toi hallelujah praise God vi ia le li o mauna la sopo ia tu ona whai atu ai leo e ia ise whai mai a pese ase ne e na o te whai mo oi manue le i vai lua ina u ia te oi ave se ina u ia te oi fai mai ai leo i se ia whalua mai loa nana ia te ona whai atu ai leo o ia o le mea whai na tā ua e whai mai ai a whai e te loa mai a upe a ave se ina u ia te oi ia le e le atua anei ia whai e le atua ia te oi pe a whai ave se ina u ia te oi whamanuia le atua i atua. I e pa i le atua i atua. Whafua se ina esa tala masani. Wa ave kau i o tafi. Aya. Praise God. Lele watu lai mai. Lele watu te malo ma tiu tilo atu. Tiu tilo atu i ana i atu. Talonoa i o tana. Tala noa e whao unga le ngā e mo mua amatanga whau lua o le whale o le atua ia e loa e ama whaapa ia ina o le manu o le atua ia whaapa ia ina oe o le manu o le atua o ke teni tonu i e riko hallelujah whai i inga whaapa ia ina oe whai i inga i le atua wha tafe mai o le anana paina whao unga le anana paina no aina ua ba ai tanata. Wa wina e ona tai. Ua parasi for ofu mai. Tango tamalo e ofu. Lo waina. A oanga i to ko sila fia Yesu me uma i ona auso. A o ye auso a oanga i Yesu ma ona auso e fai mo fi. Fai mai Yesu tele mea o ia te au fia tala noa ia te uto. Ma vatu ia tō tō whainga tātou te le mawha. Ai awhio i fōre mana pa ia. Lale, wawhio atu Yesu i la. Lale wawhio i fōre nana. Ua saa mai. Ua lilingi mai. Whamaru iana le nana pa ia. E te tōre ta malo. Tamore ta malo. Le atau. Peter. Waiona lima, whamaru iana. O le akta o le ngana pa ia o. Lini mai. Lele wai lima o Isaia. Watale vai o matala au tiro matai afe. Hoi la to o e fai upu e fai tala aya. Fai ba venga le atua i o lima i o tato lima. Ai sea. Hallelujah. Wa e loa le ta o le amatanga fo. Ui mai fita, ui mai tinga, ui mai tautia. Au nanga e sei e to ton molo aina. E muli le lafpo. Le anai mai o no mai ai kupito kwa watu tangata totele le ala mai. Aya, lele ufata unu mai. Hallelujah. Ele tupulana Yosua. Leo tato ya ele tupulana. Hallelujah mai Yesu. Hallelujah lema mai ele tupulana le. Se ia fata unu meu. Na o sau. E fata unu. Ke le sau tatala. Hallelujah o perfecta. Maratula fonovia le. Ana leile tua ia te o leia fiafi. Pa ia tu fa maniana le. Ele leile tua. I taimi uma. Lele wa fio I fole na pa ia. Lele wa sa amaia na pa ia. Wa tu I mai apostolo. O te tu ia te o kia na o. Ole na. Hallelujah. Praise God. Ele ma fais. Se orio na mano. Ia le toi sa o iai le fama yanga le
tuku yake kio na faya pe je faya to leo watu ya to leo apa ia lele wa fio ifu faiva mena na tariko le tu pe je la uma fai mai la kuna ba ai nei tangata haleluya o ina mare ba lea o tilo safe wa ima Yesu lo wa ima faiva mena pe je la to le na apa ia wa fio ifu ai mata to telo tilo mai mamai mai ole au so ole au fai ole au la oa ole au eri pipi mai au fai tungane ole au tuisea aya ye la le wala umare upole to la le fala tele e tu ala na fio ya o ya ai shea lele wa afuri le na pa ia le palasti mai ole ata ole na o palasiane haleluya no more mai o ni sana o fala tele ina o fala ie te ai mai wi fama no yana le tu haleluya ai ya na pa ia wa ku fai mai wa ta fai mai haleluya no o ni saba fa mai o moi mai o tula aya le o tula na tu poi fala mela na aya ye ma maisha wa esambali fa unga le na pa ia wa esambali le tata ina le na pa ia ia manuia o nei a fia pai atu pai ane le nana pai fa manuia le tu ai atu e kiri kala o se amataka fo ilo bola petei haleluya o tilo o on fale o le atua o le fale o le atua o fai o ma fale o le atua o tato tino le manu e fio tu ma o ile nana o le atua tom haleluya waba ai me tamo Yeriko ole bi ima e fio le atua le ingo ba e alanga le inga malama le inga e fio ole atua tau ele le atua ia le mana ia le ola ile na pai yoni tana wa ola ile na pai ia fanya ile atua ia to e tu samaloma familia le atua ia to Yesu ke risolo tato mo wa fio era ni wa wina mai ana pa ia ele nacha ya pecho mo oil tangata tu mo oil tangata tato tua mo oil tangata fina oil tangata tau sinio familia le tua ia tu familia le tua fina parota familia le tua fina Samoa amata ia swata yao si o atu ia Australia ia le malu ia le leo le tu fato total lepe ma wenga faslade haleluya o oi o tangata tausio ma tawivi au walo watunu ia ngana le mai le a tato walo watu haleluya inisio polo kala me fama yo ia lungo samo ia matuati neia ame ese la totala ia malo ila totala ia fato to ia mano le toto Yesu Kristo wana olea lava suafa tato te manu kamlia mai o ainga fa muia yo trata yo o pena tsayan tafe ane o familia no I o mea uma I lobi ima ona o Yesu familia ne tua haleluya tato fale walesi Samoa o silsila tato ha e afe ane ia tai ia le tua ia familia na le tua mo ona o Yesu